Let me know. Bu tene dúvida? Let me know. Let me know. Su tene dúvida. Boas horas, ora viva pessoal, nhos ser bem-vindo à nossa casa ali na Pode Sabe. Hoje com um convidado muito especial e é sempre um prazer estar junto com ele. Então, sei, sempre te aprende algo e enriquece sempre junto com o Valdemar Estrela. Mox Dargo, Nada uli, nada que tudo na paz. Como está? Riba roda, Ribeirão, como sempre. Aquele dois horário. do roda. Pessoal, Val, certamente alguns de nós já conhecem, já passa ali na canal. Não tive prazer de convidá-lo no programa convidado especial e foi bem aceito. Fazer um desafio e aceita também. Então, não teve um novidade bonito que pode acontecer ali nesse espaço e para não partilhar para o mundo. Levando conhecimento de Val e toda essa experiência que tem e ainda acredita, mas te ajuda nós. Então, nós também tem um programa especial com o Val durante algum tempo. Tem um dia que não poder fazer, mas com temas importantes para dia a dia, para hoje e para agora. Ou não, Val? É que assim, que esse tema que não tem agora naquele programa que não só tem desenho dali para frente, é que hoje, É que esse tema que sociedade atualiza também é urgente. Urgente. E tudo que esse tema está dentro de tudo que esse curso que estuda ao longo do tempo. Então, nós temos que fazer seleção de algum de esse tema dentro de esse curso para não pôr na mesa social para quem já está mesmo. Exatamente. Pessoal, então, nós hoje, nosso programa que a gente chama, aquele programa que nós temos que Jornada Puramente. Jornada Puramente. Nós fica atento, bom, brevemente no estreia o primeiro episódio. Hoje nós ali, simplesmente com o Val, como nos convidaram na Pode Sabe, nos fala um pouco sobre ele, suas trajetórias, seus pensamentos, assim, mas no nós também sabe um pouco de coisa que deve ser que é aquele programa. E minha falou para a experiência que não tem entre nós dois na conversa, já bate enriquece, e já bate aprende, já bate toma alguns tapones de hábitos que tem que é muito agradável para a minha saúde, para o meu estado emocional e para o meu corpo. Então espero também lá na casa, nós está também algo assim, tá? Para nós aprender, para nós mudar os hábitos. Então, não tem comportado de vez em quando mal, como ser vivente, nunca tem gostado de nossa saúde, nossa vida. Sociedade, sim, mas até ele me acordar. E acredito que esse programa ali, Jornada Puramente, e também acorda muito alguém que está no sono sobre esse hábito. Exato. Como de até que é o maior talento do mundo, se que aplica que é bom hábito na vida, é da acaba para perder que é o melhor talento que tem. Então, a pessoa está a perder talento para morrer que os hábitos que é bom. E que os hábitos que tu considera mais crucial que não tem estado a fazer é qual? Um desses que está na cabeça da lista é sono. Sociedade que está a respeita sono e qualidade de sono se está desce para nível zero. Então, esse chamado de atenção é urgente para pessoas saber o que é que está nele. Para uma de, se eu não falava na primeira entrevista, ignorância é um inimigo e social, é um inimigo que está está a destruir a sociedade e pessoas que têm consciência daquilo lá. Então, produtividade se te diz cada vez mais, tanto no trabalho como na escola, e nível de saúde também se te diz junto com ele. Pessoal, sono importante, a nunca tem importância. Nós cada vez mais está curte passa noite na festa ou na telefone com amigos está conversa, ou tu é está consumir seus conteúdos e não está a desperdiçar aquele que não tem de mais valor, que é gratuito, que nunca se terá importância para não aproveitar nesse tempo exato. Então também tem um temática especial no nosso programa que está para bem, puramente. Uma outra temática que nós também desenvolve, que eu queria dar assim um cheirinho. Neurobiologia de depressão, tem sono, para fazer mais de três cursos que dou sobre sono e que as coisas que aprendi naqueles curso, eu queria também pôr na mesa para alguém aprender e para aplicar né, se te querer ter qualidade de vida. Para de para que aprofunda mais nesse detalhe, não tem job na outro dia na. tema sobri sonu. Sonu é un di kes kuza ki ta da kabu di sosiedadi. Até krimi, divórsiu sa ta omenta pamodi di mau kualidadi di sonu. Otu tema ki nu pode papia del é sobri neuro y produtividadi. Produtividadi di alta performance. Pamodi alvês algen ta konfundi ma produtividadi ma é so na lugar ki sta, ma é últimu rezultadu. Mas produtividadi ta kumesa ku ábitu. Si algen ten bon ábitu, automatikamenti sérebru ta sta na bon kondison pa produzi. El ta ser un kuza espontániu, automátiku. Óra ki algen ka sa ta aplika ô pratika kes bon ábitu, nton sérebru ta fika sima ki e ku preson más txeu. Nton produtividadi tanbe el ta torna un kuza raru y skasu. Uau! Pessoal, nhos aporta. Falta di sonu ata poi txeu kazal ta sipara, ta gera, ta briga. Pamodi alvês nu ta sta kansadu y rasiosíniu ta fikanu más poku, stress é más txeu, sa ntende? Ata nhos alguns dika si pa nhos orta, ma nos mesmu, mesmu sen ten tantu studu, ma nu pode ten noson dakilu ki sa ta pasa na nos dia a dia y problemátika ki nu sa ta traze pa nos dia. Nu sta li ku Val, nton nu ka ben, nu ka ta ben da nhos asin detalhis di kada tema, asin pa nhos fika atentu na dia ki sai. Val, fla-nu li, ken ki é Val, pa ken ki ka konxe? Ami Val ta konbina, ta rima ku Tarrafal. Yeah. E N kria li, N kriadu li desdi más, N ka ta fla pikinoti pode ti inda N sta pikinoti, desdi idadi más poku senpri N gostaba di studa, senpri N gostaba di ária di saúdi tambi. Nton senpri N kria ku ábitu di lé, di prende kuza i djuda otu algen. I a midida ki ténpu ta pasa, N kumesa ta diskubri nha búsula, ki nu ten pâpia di el daki a poku kuzê ki ta siginifika búsula. Nton, dipôs ki N diskubri nha búsula, nton N kumesa ta da pasu na direson ki traze-m ti li. Nton, N fika kontenti, N sta kontenti I nha kontributu sta ta faze txeu efeitu na vida di algen, tantu na anonimatu komu na públiku. I mésmu ki kel-li konsigi N ta dexa, mésmu ki algen da-u pa inkapás, mésmu ki algen dispreza-u, faze sima ágia. Ágia é un di kes sínbolu di nos prugrama y jornada puramente. Ten 3 sinblu li, ten abetu ki é un planta iskosês, ten ágia y ten kamelu. Daki a poku nu ten papia di di lison di kada un des pa es jornada, pa es prugrama. Nton. É inportanti nu sabe tudu kes-li pamodi kuantu más nu konxe, nu rekonhese nos valor, nton kuza ki algen ta pensa, ta fla ô ta faze di nos é ka ta ten inportánsia. Ágia, óra ki korbu subi riba di el ki txuputi-l na piskôs, nen ka ta perde ténpu na briga ku korbu. Kuzê ki el ta faze? Envês di bai perde ténpu na briga ku korbu, dja el konxe kapasidadi ki el ten. Nton, el ta da ku aza, el ta bua, el ta subi na núven, na altura más ki el pode txiga. Nton, kuzê ki ta kontise? Kel altura ki ágia ta konsigi txiga, korbu ka ta konsigi txiga. Nton, óras ki korbu kumesa ta xinti falta di ar, el ta diskarapidi di korpu di ágia, el ta kai el sô. Sen ágia luta ku el. Nton kel-la é un grandi lison. Pur isu ki N skodje es 3 es 3 ser li pa es prugrama. Pamodi sosiedadi ki nu sta nel sta ta meste di trenamentu di vida na tudu ladu. Nton otu nomi ki N da pa es prugrama alen di jornada puramenti é trenamentu AAC. Kuzê ki signifika trenamentu AAC? Trenamentu ágia. Trenamentu abetu i trenamentu kamelu. Nton, ku bazi na lison di vida di kada un di kes ser la, tantu abetu ki é planta, komu ágia i kamelu tanbe, ses lison pa nos vida, tantu fíziku ku mental, é inpresionanti. Na studa kes 3 ser la, N diskubri kuza ki nen N ka imajinaba, nunka prendeba. Moda abetu, ki é un planta iskosês. Kal ki é lison ki el ten, kal ki é inportánsia ki el ten pa es prugrama i jornada puramenti? Es planta el é ka ta meste di téra txeu, nen el ka ta meste di profundeza pa si raís ba fundu i nen el ka ta meste di agu. Es planta li, óra ki el kria, el ta konsigi ultrapasa tudu kes otu planta. Mésmu ku téra poku ô xeiu di pédra, el ta konsigi tra nutrienti isensial ki el ta konsigi kria i el ta konsigi mante verdi. Nton, es planta li é grandi sinal di reziliénsia. Na ária di saúdi mental, es palavra li é fórti. Reziliénsia siginifika kontinua verdi na kontestu di abetu, kontinua verdi, sénpri ta brilha. Sénpri bunitu, sénpri ta mostra kel valor ki bu ten. Na parti di ágia, ágia e ten un kuza tánbi inportanti pa es prugrama Jornada Puramenti. Kuzê ki ágia ten di lison pa es prugrama? Ágia, óra ki el vive 40 anu, el ta bai pamodi óra ki el ka ta konsigi más, dipôs di 40 anu el ka ta konsigi más i pega otu animal pa el kume, nton unha ta dobra, ta kurva, pena ta fika bedju, el ka ta konsigi bua, el ka ta konsigi pega nada más pa el kume. Nton kuzê ki el ta faze? Ten dôs disizon la. Nton é si tanbê ki nu ten ki ten konsiénsia na nos vida. Ten momentu ki ô nu ta disidi avansa ô nu ta disidi para. Mas para tanbi é ariskadu. Tudu dôs é ariskadu. Avansa é ariskadu, para é ariskadu. Sô ki para é mutu más ariskadu di ki avansa. Para é mutu ten presu mutu más txeu di ki avansa. Pamodi na avansa algen ta konsigi alkansa novu orizonti, novu meta, novu kapasidadi, novu kualidadi di vida. Enkuantu ki para e ten risku di morti, nes kazu di kontestu di vida di ágia. Ágia, nton, un disizon sériu el ten ki toma. El ten ki subi un rotxa altu ki nun animal ka ta konsigi ataka-l la, nen algen. E ta é é un é rinovason rinovason pur isu ki e sta li nes prugrama kuzê ki ta pasa nes rinovason di ágia di tantu da ku boka na pedra pe kebra boka pe kebra biku poi ta fika kunpridu ti ki ta dobra e ka ta konsigi pega nada mas pe kume e ten ki da-l na pedra ti ki kebra I kel-la é ka kuza sábi, é sufrimentu txeu. Unha tánbi, óra ki ta pega pa rinka é sufrimentu txeu, é sangi ta baza. Rinka péna di korpu N ka meste nen fla, é sangi ta baza tánbi. Mas nu ten ki lenbra ma sakrifisiu é tenporáriu i rekonpensa é permanenti. Nton ágia ten es konsiénsia. Nton, pur isu ki e es lison di vida di ágia é prezenti nes jornada puramenti. Un jornada di renovason di menti, un jornada di transformason di vida, pamodi ka ten vida transformadu sen renovason di menti. Nton, duranti es prugrama, abetu, ágia i kamelu ta sta prezenti li ku nos en forma di lison pa nu prende kuzê ki signifika es jornada puramenti. É trenamentu através di lison di vida di ágia, abetu i kamelu pa nu ben ten, pa nu ben prende a ten rezisténsia fíziku i mental nun sosiedadi ki sta ta seka di kualidadi di vida, ki sta ta sufri pa fumasa di vísiu, un sosiedadi ki sta ta sufri pa bentu di prigisa, un sosiedadi ki sta ta sufri pa. Tormenta di medu. Nton tudu kes li é inportanti nu sabe. Duranti prugrama nton nu ta ben revê kes 3 lison di abetu, ágia i kamelu. I otu kuza más ki N kria flaba sobri kamelu, nu sabe ki kamelu é un animal rezistenti. Nton tudu kes la é lison ki ta ben fika na konsiensia di kada algen ki ta ben prizensia es prugrama. I N ta spera ki algen prende lison di es 3 ser pamodi é fundamental. Otu nomi ki es prugrama pode resebe é trenamentu, sima N fla, trenamentu AAC, abetu, ágia i kamelu, pamodi é trenamentu pa algen ten rezistensia fíziku i mental. A primera, gosi li algen pode ka ntende rezistensia fíziku i mental através di kes 3 kuza la, mas a medida ki nu ta avansa na prugrama algen ta ben ntende e modi. Pamodi nes prugrama nu ten papia di kes 4 ária di GQV 3D, ki é saúdi, família, idukason, produtividadi i kualidadi di vida na trabadju. Nton nu ten papia di temas aprofundadu dentu di kada un di es ária. I prósimu imajen ki nu tene é sobri lobu frontal. Lobu frontal é kuza ki N ten monti ténpu ta studa-l, é ka di bo faria ki N ta fla-l, mas konkluzon ki N tra é ki algen sen lobu frontal fortifikadu el ta kai na vísiu más faxi, el ta ten prubléma di relasionamentu más faxi, el ka ta konsigi kontrola si ábitu, el ka ta konsigi kontrola nada di influensia negativu. Kuantu más forti algen ten lobu frontal, más el ta konsigi ten kualidadi di vida. Pode kualidadi di vida i lobu frontal es é sta ligadu. So algen ta ten kualidadi di vida si lobu frontal sta ben tratadu. I modi ki algen ta konsigi trata lobu frontal dretu? É ku kes ábitu bon. Pur isu ki N fla antis ma kualker ábitu ki é prujudisial, ábitu mau, el ta da kabu di lobu frontal. Modi ki algen pode ser un jiganti ô anon intelektual? É ka sta na talentu, el ten más a ver ku ábitu di ki própi talentu. Pamodi ten un monti algen di grandi talentu ki perde-l pamodi di vísiu. Nton tudu mau ábitu ta leba vísiu, ka ten bon vísiu. Tudu kel ki é ábitu mau el ta leba vísiu. Si algen tene, si algen ten ta fuma, el ka pode fla ma kel-la é bon vísiu. Si algen ta labanta go tudu dia antis sol sai, kel-la é bon ábitu, el ka pode fla kel-la é vísiu. Poi tudu kel ki é vísiu é mau. Ten bon ábitu, ten mau ábitu. É mau ábitu ki ta leba a vísiu. Nton, lobu frontal el ten 4 kuza inportanti na el. É sentru di rasiosíniu, é sentru di vontadi, é sentru di domíniu própriu i é sentru di vontadi, domíniu própriu, rasiosíniu, kel otu, sentru di vontadi, domíniu própriu, rasiosíniu, disizon. Nton kes 4 kuza la es sta na lobu frontal. Si es frakise, tudu kes 4 la tambi ta frakise. Nton é inportanti tene-s na altu nível si algen krê ten kualidadi di vida. Prósimu nu ta ba pa algen pode odja kel imajen la ka ntende primeru, mas el ten tudu a ver ku nos prugrama. Kuzê ki sta signifika la? Primeru nu ta bai pa Persentajen, Sinal di persentajen nes prugrama. Nes prugrama li si argen ruspeta, si argen valoriza, da atenson a tudu kuza ki el ta prende li nes prugrama, nton el ta midjora 1 por sentu por dia. Si el prende i aplika, nton midjorandu 1 por sentu por dia, nu faze konta na un anu interu kantu bes ki dja nu torna midjór. Nton, más inportanti di ki prende kuza txeu é prende kuza inportanti. I más inportanti di ki prende txeu é pratika kes kuza inportanti ki nu ta prende. Nton. Es jornada é dizafiu di midjora 1 pur sentu pur dia, a nível jeral, tantu fíziku komu mental, pa nu midjora 1 pur sentu pur dia y nu ta da grandi avansu. Y kes lotu la, nunbru é sinal vezis, dividir, primeru nu ta bai pa sinal subtrason, menus. Kuzê ki ten a ver ku es prugrama É jornada puramenti. Na vida ten kuza ki é pa nu elimina, ten kuza ki é pa nu subtrai. Moda ki es mau ábitu, nton nu ten ki elimina-s di nos vida. Nton pur isu ki es sinal sta la, pur isu ki nu pô-l li nes prugrama. Multiplikason, ten kuza ki é pa nu multiplika nos talentu, nos kapasidadi, nos abilidadi, nos konpitênsia. Nu ten ki multiplika-s. Pode kuantu más nu multiplika nos talentu, kapasidadi, nton nu ta sta na midjór kondison pa nu atende nisisidadi. Alén di intende nisisidadi, nu ta atende tanbe nisisidadi di sosiedadi. I kel otu sinal sta Más, soma, adison. Nton, ten kuza ki pode ka sta na nos vida ki é dretu, nton nu ten ki adisiona kes kuza, kes bon ábitu ki ka sta na nos vida, nu ten ki adisiona pa nu pô-s na nos vida. I divizon, kuzê ki ten aver? Kel influénsia ki dja nu ten na nos bon pa nu dividi ku otu. Nos bon influénsia, nos konhisimentu, tudu kel di bon ki nu ten pa nu dividi ku otu. Nton, N staba ta pensaba na tudu kes kuza la, e ten tudu aver ku nos vida. Ate nu ta ben papia más frenti del, N ka sta fla e kuzê, ba ta pasa imajen. Maleta, kuzê ki maleta ten aver ku es prugrama Jornada Puramenti? Pamodi a midida ki nos vida ta avansa, ten kuzas ki nu ten ki kunpanha ku es ku nos vida, vida interu. I ten kuza ki nu ten ki ilimina. Pamodi dentu di maleta, duranti viaji, é ka tudu kuza ki ta bai dentu del. Nu ka ta panha karu pa nu poi dentu maleta, nu ka ta panha pedra pa nu poi dentu maleta pa nu kol, nu ka ta panha inxada pa nu poi dentu maleta pa nu kol. Nton é kuza selesionadu. Nton duranti jornada di vida, es jornada puramenti é un jornada di vida, nton e ta iziji tambi faze seleson, seleson sériu, seleson ku disizon, ku skolha. Pamodi na nu ten ki lenbra na kada skolha ten un rinúnsia. Nton ten kuza ki nu ten ki kunpanha ku el nos vida interu i ten kuza ki nu ten ki dexa pa tras. Nton pur isu ki sta es imajen di maleta. I mapa, es mapa li kuzê ki ten ver ku nos prugrama Jornada Puramenti? Es mapa li ta riprizenta konhisimentu, pamodi óra ki algen sta na strada, na viaji ta bai algun kau, si el ka konxe kel kau el ta kóre risku di perde. Nton konhisimentu é antídotu di ignoránsia. Pa nu vive ku kualidadi nu ten ki konxe es mapa, nu ten ki konxe kuzas inportanti pa nos vida, pa nu ki nu ten kualidadi di vida. Pamodi kuantu más ignoranti nu ser, nton ménus kualidadi di vida nu ta ten. I kuantu más konhisimentu nu ten di kuzas inportanti, es konhisimentu, N sta pâpia di konhisimentu sértu, pamodi ten konhisimentu ki ka bali, sô perde ténpu. I Argen ta paga maior inpostu é ka ku konhisimentu sertu. Argen sa ta paga maior inpostu é ku ku ignoransia. Pamodi? Alvês kuza ki argen ta atxa ma é sinplis, mas kel kuza é eradu, el ta ba faze kel kuza, el ta kóre risku di ten konsekuénsia gravi. Má si el ten konhisimentu sertu di kel kuza, el ta sta más prevenidu pa ivita kel kuza. I asi nton el ta paga ménus présu. Pamodi konhisimentu sértu el ta libra algen di kai na disgrasa, enkuantu ki ignoránsia é sô disgrasa ki ta leba algen. Nton, pa ken ki sta odja es prugrama, ta fika un konsedju, si algen ka aseta konsedju ki el ta obi li di grasa, el ta kóre risku di kai na disgrasa. Nton, kel-li é konsedju ki ta fika li, pamodi kuantu más nu aplika konhisimentu sértu na nos vida, más kualidadi di vida nu ta ten. I prósimu imajen li sta búsula. Kuzê ki búsula ten aver ku es prugrama? Es búsula li ta reprizenta nos propózitu. Kada algen ten ki diskubri se búsula, pamodi timenti nu ka diskubri nos propózitu di vida, kualker bentu ki ben ta leba-nu, kualker influénsia negativu ki ben ta leba-nu. Nton, pur isu ki es obijétu li tanbe sta nes prugrama Jornada Puramenti. Ten búsula é inportanti. Búsula ka ta fadja. Nton, óra ki nu konxe nos propózitu, ki nu ten konsiénsia di nos propózitu, nu ta konsigi faze skolha midjór, nu ta konsigi toma midjór disizon. Pamodi nu ta sabe kuzê ki nu ta kume, kuzê ki nu ta bebe, kuzê ki nu ta odja, kuzê ki nu ta bisti, kuzê ki nu ta pâpia, kuzê ki nu ta faze, undi ki nu ta bai. Pamodi kel-la el sta di akordu ku nos búsula, ku nos propózitu. Nton, si algen ka konxe se búsula, si algen vive sen búsula, sen propózitu, kualker konviti ki ben el ta seta. Si konvidadu bai pa skerda el ta bai, si konvidadu bai pa direita el ta bai, Si amigu txoma-l pa ba fuma kel-li ta bai, pa e bebe álkol el ta bai, si txomadu pa e pa beku, minina si txomadu pa pa beku el ta bai, rapás si txomadu pa pa beku el ta bai, pamodi el sta sen búsula, el ka ten propózitu di vida. Nton kualker skolha ki ben di eradu el sta el ta faze-l, el ka ta konsigi suporta, rizisti kel konviti, pamodi el ka ten búsula, el ka ten propózitu di vida. Mas ora ki nu diskubri nos propózitu di vida, nu ta skodje tudu, ate ropa ki nu ta bisti, kuza ki nu ta kume, kuza, livru ki nu ta lé, e prugrama ki nu ta odja, tipu di múzika ki nu ta obi, tudu kila e sta ligadu a nos búsula, a nos propózitu. Kuzê ki sinal di tránzitu ten aver ku es prugrama? A midida ki N staba ta analizaba, nton N diskubri ma sinal di tránzitu m'é ka sô na strada. Na nos vida tánbi ten strada. Pur izénplu, nu pode uza kel sinal di stop la. Ten kuza na nos vida ki nu ten ki pô-l stop. É kuzê? Dja nu pâpia di el, mau ábitu. Mau ábitu é kuza ki nu ten ki pô-l stop obrigatóriu. Pamodi si nu ka pô-l stop, el ta kóre risku di leba-nu a disgrasa, asidenti. Asidenti é ka sô na strada, ten asidenti tanbe na vida. Ki tipu? Ten kai na vísiu, ten panha duénsa pamodi kel mau ábitu, ten ba kadia pamodi óra ki loba frontal sta fraku pamodi kes mau ábitu di vísiu, el ta frakese loba frontal, algen ka ta konsigi ten midjór skolha ô disizon, kualker kuza ki fazedu el ka ta konsigi suporta, nton el pode agridi algen, e da algen pankada ô mata, ba kadia. Alvês tanbe pode dadu pankada e lebadu ospital, ate morti pode provoka. Pamodi? Pamodi di ka ruspeta sinal di tránzitu. É ka sô na strada ki ta funsiona, el ta funsiona ku na vida ku tudu. Ten sentidu úniku, ten kes kuza ki nu ka pode para di faze na nos vida, moda bon ábitu. É kuza ki nu ten ki kontinua ku el nos vida interu, nu ka pode para. Ten ke. Otu mas, proibidu paraji ten prioridadi i tudu kila. Nton nu ten ki diskubri tambi nos prioridadi di vida. Pamodi timenti nu ka diskubri nos prioridadi di vida, é mesmu ki papia di búsula. Si algen ka diskubri si prioridadi di vida, kualker kuza ki ben tambi dja sta dentu del. Kualker, pur isu ki algen ta pirdi enerjia, gasta enerjia. E foku, dinheru, tenpu, tudu kes la atoa. Pamodi? Pamodi e ka tene prioridadi na se vida. Pamodi e ka diskubri se búsula. Nu ka sen papia di tudu kes sinal la, mas kada un des e ta faze sentidu nes prugrama Jornada Puramente. Prugrama li ami dja N sa ta gosta. An Carta, dja gosta tanbe? Téknika tudu dja ka gosta. So di un txerinhu ki nu dadu kuzê ki sa ta ben ser Jornada Puramente. A volta di di kuzê i konseitu ki el ta ben ten, el ta mostra ma el ten un grandi valor i rikéza. I pur isu nu sta fla ma é kuza pa gósi, agóra, nu sta ta prisiza-l. Tudu kes konseitu li ki bu difini li ta mostra ma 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 ta faz sentidu sin. E alguns é empregadu pa otus, mas na nos vida tanbe e ta faz sentidu. E izénplu ki tu da di di ágia, di kamelu, di kel planta ki é rezilienti, e é kuzas ki nos alvês nu ta lamenta txeu komu ser umanu. Nu ka ten kel-li, nu ka ten kel-la, nu ten falta disu, nu ten falta dakilu, nu ta fika ta lamenta. I más, nu ka ta prokura sai di kel lamentason pa nu nkontra un soluson pa nos vida, na txeu kazu. Nton, kel planta ta ta da-nu un lison di vida. Ka simé. Nu ten ágia pa si ladu, pa si intilijénsia, N ka sabe si N ta fla intilijénsia ô nau, purki óra ki ten rispeitu a animais ki nu ta fla irasionais, ten kel konseitu ma es ka ta pensa. Abo kuzê ku ta pensa, Val, sobri isu? Pensa sima ser umanu nau, mas é kuazi semelhanti. É ka é ka ten rasiosíniu sima nos, mas kada un di kes animal di akordu ku ses spési, es ten un tipu di konportamentu ki es ta nase ku el, ki é di ses, ki ka ta muda. Nton é diferenti di ser umanu. Ser umanu el ta nase el ta adikiri un konportamentu. Ágia el ta nase si. É é tipu instintu. Nton, mas mesmu sendu animal, el ta aji na txeu kazu mutu midjór ki ser umanu. Pode ser umanu, mesmu sabendu ki kel-li é ka bon pa el, el ta panha el ta bebe. Mas animal óras ki sabe ma un kuza é ka bon pa el, el ka ta kume-l, el ka ta bebe-l. Uau. Até alvês animal nton ta ta ten un konportamentu mutu más elevadu ki nos própi ser umanu na sértus konjuntura ka. Es rasionalmenti, bu ta fla es ta rasiosina di forma diferenti. Mas alvês nes kazu ki bu sta ta fala izénplu di di ágia ta mostra un poku más intilijenti na txeu kazu, purki anos alvês nu ta konfronta un situason, nu ta ser amesiadu, ma nu nu sta la ta ta bai ta da ta da ku mesmu mesmu arma. Ta bate alvês ku mesmu arma, mas li el ta mostra un rekuo, óki ta kel bitxu ta pega-l na piskosu undi ki el ta konsigi respira, el ta voa más altu undi kel kel bitxu ka ta konsigi respira, ka si? I kel bitxu ta larga-l, nton el ta vense. Nton el ten el ten un aprendizadu la ki nu pode faze un leitura intilijenti na kuzas ki nos nu ta na nos dia a dia, tá? I kamelu, dja nu prende li, kamelu é ta sta na dizértu, pessoal, undi ki ten poku agu i poku rikursus, mas en termus di korpu i bu flaba un termu tanbe ki ki é inportanti pa kamelu, korpu i rezisténsia, se rezisténsia. Kela, kela, kela na nos vida nu, nu ta ben precisal. Pessoal, uh, Val, ele também é dono de um projeto GQV, Gestão Qualidade de Vida 3D. Assim mesmo. Na último programa que não fazia, que não trazia ali, não sei se senhor hoje, não fala um pouco de aquele que é conceito que está por detrás. Por falando mais um vez sobre esse, esse, esse programa, esse, esse projeto. GQV 3D. G signifika jeston, Q é kualidadi, V é vida. 3D ta signifika kes 3 dimenson di ser umanu. É kel 3 dimenson é kuzê? Dimenson fíziku, mental i spiritual. Pode ki é spiritual. Até siênsia dja rekonhese existênsia di intilijênsia spiritual. Nton, pur isu ki es 3D ta reprezenta kes 3 dimensons di ser umanu, fíziku, mental i spiritual. I es prugrama Jornada Puramente el ta ben bazia na kes 3 dimenson pamodi é un trenamentu jeral, trenamentu di abetu, trenamentu di ágia i trenamentu di kamelu. Nton nu ta paia lison di tudu kes 3 ser la pa nu ben aplika na nos vida duranti es jornada di prugrama Puramente. I kada un des el ta ben traze un lison dentu di kontestu di rezisténsia. Nton, duranti es prugrama nu ten prende a ten rezisténsia fíziku, mental i spiritual. É kuza ki sosiedadi sta ta meste urjenti. É kuza ki pamodi sosiedadi sta ta fika kada vês más frajilizadu mentalmenti i spiritualmenti. I sérebru óra ki ka sta na kondison nton kualidadi di vida é zeru. Kualidadi di vida sen sérebru ku saúdi ka izisti. Nton nu ten prende li ten rezisténsia fíziku. mental y spiritual através des programa Jornada Puramente. Dentu di projetu GQV 3D el ten 4 ária ki el ta bazia nel. Ten ária di saúdi, ten ária di família, ten ária di idukason y ten ária di produtividadi y kualidadi di vida na trabadju. Nton, N buska aprofunda na kursu, kursus ki ten a ver ku es 4 ária, tantu ária dentu di ária di saúdi, ária di família, ária di idukason ki ten a ver ku skola, prufesor, alunu y ária tanbe dentu di produtividadi y kualidadi di vida na trabadju. Dentu di kada un di kes 4 ária li ten un monti kursu ki N buska aprofunda nel pamodi sima nu papiaba na primeru entrevista nos ser y nos R3 es é konbinadu es é ligadu nton si nu kre alkansa R3 pur izénplu R3 é R3 bes rezultadu realmenti relevanti nton nos ser ten ki sta konbinadu ku nos R3 kuzê ki signifika ser? C-E-R é konekson esensialmenti relevanti kes nos ligason ki nu ta faze ki é esensialmenti relevanti, ki é más inportanti. Y li ta entra prinsípiu 80-20, é ka konxe un monti kuzas, mas é selesiona. N selesiona kes kursu ki ta konbina ku kes 4 ária la, ária di saúdi, família, edukason, produtividadi y kualidadi di vida na trabadju. Nton, dentu di kada un di kes kursu la, N selesiona kursu pa aplika na kes 4 ária la, pamodi N tinha ki fazeba kila, sinon ka ta fazeba sintidu. I ten un feraménta ki N da nómi di SMS. Kuzê ki signifika? S signifika silesiona, M murgudja, S kel últimu S signifika sintoniza. Nton, nu ta primeru nu ta silesiona kes konhisimentu, e ta e ka so na konhisimentu, kualker kuza ki ta djuda-nu a txiga kualidadi di vida, a ten bon rezultadu. Primeru nu ta silesiona, faze sileson, dipôs nu ta murgudja na kes sileson ki nu faze. Pur izénplu, xa N da un izénplu, primeru N selesiona kursu, kes kursu ki ten a ver ku kes 4 ária, dipôs N murgudja na kada un di kes kursu ki ten a ver ku kes 4 ária, dipôs N faze konbinason, sintonizason ku kel obijetivu ki N krê txiga. Nton, é si ki el ta funsiona, selesiona, murgudja na kes ki dja nu selesiona i es ten ki sta sintonizadu ku nos rezultadu. Si ka sta sintonizadu ku nos rezultadu ki nu kre txiga, e ka ta faze sintidu. Uau! Pessoal, nhos ka nporta ou nhos ka konporta? Nhos ka ntende? Exatamente. Nton, GQV, Gestão Qualidade de Vida. E vale tene un, un, un bónus na si programa. Uh, normalmente es sta focado na questão de relacionamento, uh, homem e mulher, cá, casais, que é pode dar treinamento ou explicando, boa tá explicando melhor modo que tá funciona isso, de aquele, de aquele projeto que tem ali. E N ta fla nhos, e tene bónus tanbe pa pesoas, non sô na kel, na kel parti li, mas na trenamentu, tantu na negósius, na trabadju, di dia-a-dia, stress, labuta, tudu kel. Si bu ta prisiza di un, di un pesoa pa faze-u trenamentu i djuda-u organiza tudu kel ki é tarefas di bo, pa bu sta midjór en termus di ekilíbriu, el pode faze isu, ntende? Ten speriénsia nisu. Nton, i el tene un bónus ki el krê da, ki é se livru. Sin, izatamenti. Un livru txeu riku en termus di kontiúdu ki pode djuda-nu, motivasional, ku elementus inportanti ki nu ta prisiza pa oji, sima el ta fla i ben, Vidas trans, Mentes Transformadas, Vida Transformada, asin ta fika midjór, ki é se livru. É un livru ki inda sta na, dja finaliza, en termus fíziku nu ka tene-l, Má kel pesoa ki konsigi inskreve ô ki krê partisipa na kel prugrama di trenamentu ki el ta faze, pode ganha kel livru di forma pdf, di forma antisipadu pa ba ta ta lé i ta pratika. I tanbê nu ten ideia di ben faze kel lansamentu. Ken ki krê kolabora pa se lansamentu fíziku, nu sta abertu, ta ser un jestu bunitu ki nu ta krê faze pa pa Val i pa kel prujétu li. Fla-nu di kel ki N fala li. Si bu puder misianu es, kes foku ki tene oji sobri relasionamentu i kes trenamentu ku pode bo val. pasa pa pesoas? Projetu GQV 3D ten dentu di kada un di kes ária, 4 ária, el ten konsultoria, akonselhamentu, palestra y trenamentu. Trenamentu é mesmu ki formason. Nton, kenha ki inskreve pa un di kes 4 kuza li, ô konsultoria, ô trenamentu, formason, el ta resebe di bónus es livru. Nton, el ta Ma basta inskreve pa konsultoria ô formason, nton el ta mandadu es livru pa email. Es livru Menti Transformadas, Vidas Transformadas. Es livru li el ten grandi inpaktu, el mexe ku mi txeu y N sabe tanbe el ta mexe ku menti di algen. Pamodi es livru é livru ki sosiedadi sa ta meste. N ka sta fla pamodi é mi ki skrebe-l, pamodi N xinti obrigadu a skrebe es livru. É ka pa N skrebe pa fladu ma dja N skrebe livru. N skrebe-l pamodi N xinti obrigadu a skrebe-l. E nton é li é asuntu ki sosiedadi propi ta meste. I kes asuntu ki más sosiedadi sa ta meste ka sa ta skrevedu sobri el. Sa ta skrevedu otu kuza ki é ka urjénsia pa sosiedadi. Nton, é inportanti nu sabe faze mapiamentu di nisisidadi pa nu ki diskubri kal ki é verdaderamenti nisisidadi di sosiedadi. Pode kazu kontráriu, é sima E mininu pidi pon pa e da fidju pedra, e ta da kel mé, e ka ta faze sintidu. Nton, duranti es prugrama tambi, na fin di kada tema, podi kada dia nu ten aprizenta un tema, y na fin di kada tema ten un reflekson, un frazi di reflekson ki nu ta ben dexa, di akordu ku tema ki nu trata li. Kel-la é pa leba pesoas a ten más konsiénsia di undi ki es sta. Nton, é inportanti di nu sabe kenha ki nos é, kenha ki nu krê ser, modi ki nu ta bai ser i kuzê ki nu ta ba faze pa nu ser kenha ki nu krê ser. Pamodi kazu kontráriu, vida ka ta torna ku sentidu. I óras ki vida sta sen sentidu, ki vida sta oku é pamodi foku meste mudansa. Nton, si algen ka prende a ten konsiénsia di kes kuza la, el ta perde se ténpu, se inerjia i dinheru na torna se vida oku, sen foku. Pamodi na foku di lugar i búsula eradu. Nton, é inportanti nu da inportansia es prugrama pamodi é asuntu di vida ô morti. I konhisimentu sértu é ta libra algen di munti prigu. Nton, nhos lenbra ki disizon pa ser verdaderu sô é ta ser verdaderu si é kunpanhadu di ason. Timenti disizon ka kunpanhadu di ason, el ka ta ser verdaderu. Si algen fla sô na se kabésa ma dja disidi ba ba faze kaminhada, pur izénplu, mas dja ta maxi el ka ta bai faze kaminhada, el disidi? É klaru ki nau. Disizon sô é verdaderu óras ki é kunpanhadu di ason. I nu ten ki buska komunika sértu, komunikason sértu, tantu ku nos kabésa kómu ku algen. Pode ten monti algen ki sa ta komunika eradu ku se própi kabésa, sa ta da stímulu pa sérebru, stímulu eradu. Ki tipu di stímulu? Na pensamentu, na sentimentu, na livru ki el ta lé, na prugrama ki el ta odja, na kuza ki el ta kume, na kuza ki el ta bebe, na kuza ki el ta obi, ki el ta pâpia, tudu kel-la. Nton, si akumuladu tudu kes kuza la é negativu, nton se sérebru ta aji tanbe di forma negativu. Nton, é ka pur isu ki algen ta fla pa se kabésa ma el ka ta konsigi, pamodi el sa ta da estímulu eradu pa sérebru, el sa ta da, el sa ta kumunika eradu ku se própi kabésa. Nton, el ka ta konsigi alkansa kel ki el krê. Pamodi komunikason sta eradu, meste koruji. Nton, kuantu más estímulu puzitivu nu da, nton, pa nos kabésa, pa nos sérebru, nton más rápidu el ta reaji pa kuzas puzitivu di vida, kuzas ki ta da kualidadi di vida. Lé livru di kualidadi, odja kuzas di kualidadi, obi kuzas di kualidadi, kume kuzas di kualidadi, papia kuzas di kualidadi, ba lugar di kualidadi, é tudu di kualidadi. É si rezultadu final é kualidadi di vida. Mas kazu kontráriu, argen faze otu kuza. N ka sabe si argen ta lenbra di argun dia ki odja ágia ta kóre tras di móska. Nunka, pamodi ágia ka ta kóre tras di kuza disnesesáriu, kuza sen inportánsia. Nton, otu lison di ágia ta entra li, kóre tras di kualidadi, nau di frakasu. Pamodi monti algen, bu ta pergunta algen si el kre frakasu ô susésu. É klaru ki es ta responde-u a primeira, susésu. Má si bu djobe, si bu analiza kuza ki el ta odja, kuza ki el ta obi, livru ki el ta lé, tipu di pensamentu ki el ta ten, sentimentu, si palavra, si kumida, si ábitu, tudu, undi ki ta da? Frakasu. Susésu ô frakasu es sta na, e ta dipende di manera modi ki algen ta disiplina si pensamentu. Nton, susésu ô frakasu e ten raís, si raís sta na pensamentu, lobu frontal. Nton, dipendendu di modi ki algen ta trata si lobu frontal, pensamentu e sta lokalizadu, sentradu na lobu frontal. Di manera modi ki algen ta trata si lobu frontal, e ta kai na frakasu ô e ta kai na susésu. Ô e ta da diskulpa pa se vida interu ô nton e ta skodje rezultadu. E ten ki faze sima ágia, ô e ta da diskulpa ma dja bedju, ma e ka sta pode bua más, ma e ka ta pega nada más, ô e ta disidi ariska i avansa pa un renovason. Renovason ta iziji sakrifisiu, mas nu lenbra ki sakrifisiu é tenporáriu i rekonpensa é permanenti. Ágia ten konsiensia di es verdadi, pur isu ki e ka ten medu di avansa. I ten monti algen ta uza sufá e ki ta uza pasadu komu sufá. E ta xinta, e ta deta, e ta konforma ku se vida. E ka ta faze nada pamodi e ta fla, Mi atxa es Si mai ku si pai si, ma el é fladu buru, ma el ka ta prende nada, ma el ka ten kabésa pa skóla. Nton, el ta fika la xintadu, detadu na sufá di un bês. Sufá di konformismu. Nton, konformismu é inimigu di susésu, é inimigu di dizenvolvimentu. Nos é tamanhu di nos dizenvolvimentu pesoal. Nton, é ka nos altura ki ta ditermina nos, aliás, é ka nos. Sin, é ka nos altura fíziku ki ta ditermina nos altura própi. Nos altura real, verdaderu, é diterminadu pa nível di dizenvolvimentu pesoal ki nu alkansa. Nos primeru dever é dizenvolvimentu própi, dizenvolvimentu pesoal. I li ta entra otu. Otu sigla, GPS, ki ten ver ku es prugrama. A midida ki prugrama nton ta ba ta bai na otu tema nu ta ben oja tudu kes sigla. GPS, otu sigla ki N kria, signifika Jeston Pesoal i Sosial. Ningen ka ta ser lider di otu si primeru e ka prende a ser lider di se propi kabesa. É inposível argen ser lider di otu Si ka prende ser líder di si própi kabésa. Kuzê ki signifika ser líder di nos própi kabésa? É aprofunda na kes konhisimentu sértu i dipôs di aprofunda na kes konhisimentu sértu ki ta leba-nu a kualidadi di vida, nton automatikamenti el ta sai pa fóra. Nton li ta entra kel sinal di multiplikason ô di di divizon, dividi ku otu. É kuza ki ta sai ispontániu, sen isforsu, pamodi es sta la Óra ki di tantu akumula, el ta sai pa fóra el sô, sen bo bu sforsa. Nton, ágia, abetu, kamelu, é kel-la ki es tene pa ben da-nu duranti es prugrama Jornada Puramenti. Nton, kuzas bon ta akumula na nos i ta dividi. La ten kel divizon, kuzas bon tipo ta akumula na nos, nu ten ki dividi ku otu. Má alvês ten pesoas ki kuzas mau ta ta akumula, es ta pasa pa otus tanbê. Kel-la dja é un atitudi eradu, né? Kel pa é kuzas ki es devia subtrai, non partilha. Asi, alvês nu ten, nu ta, é pur isu ki txeu algen é ka bon na matimátika, fal. Mo ku atxa? Ah? Só, só pa nhos odja ma programa ki sta ben é un programa riku di, di kuzas inportanti pa nos vida. Uh, i nu ta ben ten vali di forma gratuitu pa nhos, ka? Gratuitu na sentidu di nhos ki ata odja-l é gratuitu. Si nhos kre kolabora, nu sta ben-vidu a resebe kualker donativu, kualker uh, uh, benefísiu ki ben di nhos parti é ben-vindu, ka si? I si nhos partilha tanbê nu ta agradese pa más algen ben, pa más algen ben. I si nhos fika interesadu na faze trenamentu ô ten un val komu un palestranti na nhos sidadi, na undi ki nhos sta, na nhos skóla, nhos universidadi, é sô entra en kontaktu. Pode ser através di mi, pode ser através di el i na se pájina tanbê GQV. 3D na Facebook, uh, nhos pode faze akonpanhamentu, nhos partilha sima fa nhos, nhos fika atentu na Jornada Puramente, prugramas ki sta pa ben i ku Val komu uh, tipo apresentador. Ami sta li komu algen ki ta fla so kabesa sin sta fixi, sta dretu, esi sin, você entende? Ou algen ki é un poku ignorante na sertus asuntus pa faze alguns kistons ki, ki, ki ta ben ser importanti la, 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 la na kaza, ki ta ser tanbe alén di importanti, ta ser impactanti. Sa percebe? Porque sima Val fla, é, decisão é ka tudo. Nu pode, pamodi decisão é acompanhado ku atitude, ku ação. É ka vale ten decisão, um sa ta, mas bu ten ki toma atitude. Então, bu pode sa ta oiá no vídeo, ma si bu ka toma atitude pa midjora bu paradigma de vida, bu ta manti na kel mé. Sa percebe? Uh, então, é, é, é kes tipo de, de informação li ki Val te kre passanu e Fala na bu livru Vidas Transformadas, ou melhor, Mentes Transformadas, Vidas Transformadas. Bu, bu, bu traze, eh, na introdução, bu poi lá alguns frases de algumas pessoas e concheiro, algumas frases impactantes e importantes. De que as frases que menciona, ela se reporta algum que talvez é, é de que as melhor para você que está lá. Un di kes midjór frazi ki sta la é di un el txoma Benjamin Franklin. El fla, Pa más inportanti di ki akrisenta ténpu a nos vida é akrisenta vida a nos ténpu. Kel-li mo ki nu ta dismisui. Pa nos, ten munti algen ki ka ta persebi kes, kes parábulas li. Mas inportanti ki akresenta ténpu. Mas inportanti ki akresenta ténpu a nos vida. Sin. É mas é akresenta vida a nos Vida a ténpu. nos ténpu. Xa-m splika. Splika-nu, sin. E ten tudu a ver ku es programa Jornada Puramente. E ten a ver ku kualidadi di vida. Pamodi munti algen ta pensa ma vive ben me vive un monti anu. Mas ten munti algen ki ta vive munti anu mas se vida nunka ten kualidadi pamodi e sta murgudjadu na visiu, na mau abitu ki e ben ku el desdi idadi mas poku. Nton asi di kel manera la e ka ta ten kualidadi di vida. Mas mas inportanti di ki kila go e akresenta vida a nos tenpu e akresenta kualidadi a nos tenpu di vida. Nu ten. Mesmu ki nu ten un tenpu poku, ma ki ser ben, ben ku bon kualidadi. kualidadi. Ka si? Ma ami N ka sabe kal ki N ta prifiriba gosi. N ta prifiri vive txeu ou si N ta prifiriba mesmu na tipo vive poku ma vive ben vivedu. Ka meste preokupa ku tenpu. Sin. Apenas buska ten kualidadi na kada mês, na kada dia, na kada simana. Pamodi ten monti algen ki sa ta vive vida ripitidu. Pur izénplu, ten monti algen ki sa ta vive un anu ripitidu sinku bês ô un mês ripitidu duzi bês. Pamodi el ta manxe ta lé mésmu livru sen inportánsia, el ta manxe ta odja mésmu prugrama, manxe kume mésmu kumida ki é prejudisial pa saúdi, manxe pâpia mésmu palavra, manxe obi mésmu tipu di múzika, kuza ki é tudu prejudisial pa sérbru, ki ka ta da benefísiu nen pa saúdi fíziku, nen mental, nen spiritual. Nton, Munti algen sa ta faze kila, sa ta vive vi anu, dia ripitidu, simana ripitidu, mes ripitidu, anu ripitidu. Kuza ki nu ten ki faze go é vive kada un des midjor di ki otu. Pur izénplu, manhan N ten ki vive midjor di ki oji, kel otu simana N ten ki vive midjor ki kel simana ki pasa li, kel otu mes N ten ki vive midjor ki kel mes ki pasa li. Anu ki ta ben ten ki vive midjór di kel anu ki pasa. Nton, kada dia, kada simana, kada mês, kada anu ten ki ser pursentajen a más midjór di ki otu. Pode kazu kontráriu, algen si algen ka faze manutenson, el ta vive mésmu dia, dia ripitidu, simana ripitidu, mês ripitidu, anu ripitidu, dun bês bai. I di es manera el ka ta ten kualidadi di vida. Uau! Bon, ami dja N panha. Si nhos ka panha na kasa, nhos fika atentu na prósimus prugrama ki sta ta ben. Oji si nhos raporta nu aprizenta Val i na pode sabe pa fla nhos ma nu ta ben ten un prugrama spesial ku el, Jornada Puramenti, ka? Kuantu epizódiu ki es prugrama ta ben ten inda nu ka sabe, mas N ta spera, sima el fla, kuantidadi ka ta inporta, mas é kualidadi ki ta interesa-nu. Val, algun kuza ku kria flaba pa nu tirminaba es dia di oji li? Nos sérebru na kada sugundu ta resebe 50 jiga di informason. Nton, déntu di es 50, sô apénas metadi, 25 pur sentu, el ta ba prosesa. Nton, kuzê ki kel-li ten aver ku abetu, ágia i kamelu? Abetu, mésmu na poku téra, ku poku kuza ki tene la, el ta apruveta kes poku ki é inportanti pa el i el ta konsigi ten bon kualidadi di vida, el ta mante verdi i altu. I ágia, el ta vive 40 anu, dipôs el ta ba renova, el ta torna vive más 30. Kamelu, mésmu na dizértu, ténpu friu, kenti, alvês sen agu, sen kumida, má es ta konsigi rezisti. Nton, nes mundu ki nu sta nel li, xeiu di informason i informason en esesu, é ka pur si ki algen sa ta persebe ténpu diferenti, sa ta atxa ma ténpu sa ta kóre rápidu dimás. Studu dja prova ma esesu di informason el ta provoka kila, el ta poi algen ta persebe ténpu di manera diferenti. Nton, sima N fla di kel feraménta SMS, ka nu Panha tudu kuza ki ta ben pa nu faze nos odju, nos obidu, nos bóka, nos korpu di kontentor. Nu selesiona kes ki é midjór, kes kuza ki é di kualidadi. Poi sô si nu ta ten kualidadi di vida. Nu selesiona informason pamodi mésmu ki ben en esesu pa sérebru, E ka ta faze nun efeitu. Nton, kuantu más nu aplika kel prinsípiu 80 20 di skodje kes ki é midjór, prende ku midjór, skodje midjór livru pa lé, midjór múzika pa obi, midjór kumida pa kume, kes ki ta da bon sangi pa pa organismu i asi sérbru ta funsiona midjór através di nível di oksijénu ki ta txiga la midjór. I un di kes kuza ki sta ta aumenta depreson na sosiedadi é diminuison di nível di oksijéniu. Nton, melhorandu nível di oksijéniu tanbe na sérbru, algen sa ta privini di depreson, mudansa di foku, gratidon, tudu kila. Nton, selesiona informason ki ta txiga na nos sérbru é inportanti. Es sta na rais, es sta na bazi. Kazu kontráriu, kualidadi di vida ta ser un mitu, el ta ser un utopia pa nos sérbru. Nhos persebe? Ami N persebe. Nhos ka persebe? Nhos ripiti kel parti li nton, ok? Val, obrigadu pa momentu di oji, pa ben partilha ku nos un poku sobri kel ki é jornada puramenti ki sta pa ben i kes elementu ki bu traze li, ses inportansia i aprendizadu ki nu pode tra ku es na ses forma di vida. Nu ta fika agradesidu i ki es prugrama ki sta pa ben ta ben ten lus i ta ben lumina txeu pesoas ki ta ben odja-l. Algun di kes trenamentu ki sta é si algen krê pa el ta kontata pa nos, ten trenamentu ô formason di neurobiolojia di depreson ki é pa previni i vense depreson. Es sta un monti kursu djuntadu dentu del. Nton tudu kes kursu ligadu ária di saúdi N poi dentu del. I ten otu trenamentu ki é neurobiolojia di performance, alta produtividadi. Ten otu ki é neurobiolojia di autojeston i intelijensia emosional, otu trenamentu formason tambi ki é urjenti pa sosiedadi ki nu sta nel. E ten a ver tambi ku es prugrama. Es prugrama li tambi ta ben djuda argen aprende ten midjor autojeston i intelijensia emosional. Pamodi. Maioria di algen ki ta papia di intelijensia emosional ka ta bai na bazi, na rais propi, mas e ten un neurobiolojia, e ten un sentru na serebru, e ten tudu bazi la ki ta leba algen a ten o ka ten intelijensia emosional. Un di es, es sta ligadu a sonu, ki nu ka sta ben pa aprofunda gosi. Mas, di akordu ku kes kursu ki N prende sobri sonu, medisina di sonu, sérebru, neurobiolojia di kotidianu, e kel otu é sonu, neurobiolojia, medisina i sosiedadi. Nton, tudu kes la e ta mostra klaru e pamodi ki duénsa fíziku sta ta aumenta, mental, divórsiu e. Baxa produtividadi i tudu kila. Nton i kuza ken ki valoriza ken ki ben prende di es programa e ta fika kontenti i agradesidu pa vida interu. Pamodi es kuza li sima nu mostra na maleta ten kuza ki pa nu tra fora i pa nu poi dentu di maleta. Poi e ka tudu kuza ki ta kebe la nu ten ki fasi seleson. Nu ten ki skodje kes ki e midjor pa nu poi. Exatamente. Então, pessoal, nhos põe jornada puramente na nhos maleta, na nhos playlist, uh, nhos põe na nhos agenda, uh, nhos fica atento. Ora que tiver primeiro episódio e depois também segundo, terceiro, ti undi que dá. Assim, uh, Val, um obrigado. Obrigado, mi. One love.